el distrito. La mujer siempre ha estado de frente en el proceso de la conservación de sus humedales. Están destruyendo El Parque Tecnológico de Innovación del Café. A través de la minga, del trabajo colaborativo. Nuestra organización campesina ya cumplió 20 años de proceso organizativo. Importante en todo este proceso la gestión comunitaria del agua. Conservar pues las zonas boscosas de las partes altas del municipio. Retos muy importantes en términos de fortalecimiento. El agua es un derecho, pero hoy en este momento se está volviendo comercial. Entonces la idea es que sea de libre derecho. Esclavización que se dieron en el departamento vecino, en el departamento del Cauca, o sea que ha ampliado nuestra visión territorial. Las tasas de migración de los jóvenes locales al estado. Bueno, la idea que ha hecho mi compañero Caco es muy importante porque en lo cual él ha hablado ha hecho parte de la biodiversidad de nosotros. Bueno, dándole gracias a Dios por tener Thank you very much esta hermosura. for being here and bendiciones. visiting.